Club Junta, building better Africa. Muli bwanji Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Uku kuno ndi kunsanje lalanje kumene Nana Nthanda Nkhumbanyiwa akuthamanga pa ground kuti akwanitse kupeza mavoti ozamukhazika ku parliament kuyambira pa 17 September 2025. Umu ndi mmene amayendera anthu akumudzi kwawo komwe kuphokera, ndipo malo awa anali kuti anthu asikuti anawuza kuti akuli nsonkhano ayi. Heyu amayenda ndithu kuyenda kuti akayendere anthu okhawo amene ali okalamba komanso ndi olumala, ndipo anthu amawayendera nawo amawapatsa mawu achilimbikitso komanso kumva zosowa zawo ndi zokhumba zawo za tsiku ndi tsiku nkuwapasanso kanga chepe. Koma katikati mmene amayenderamo anapezeka kuti anangouzidwa kuti ayi moti inu kuli anthu kwamene akukuyembekezerani atamva kuti muli mmudzi muno akukufunani umeneko. Ndi anabwera ndithu kufika pamalo amene wawa pamene anapeza anthu akuyimba ene anathamangirapo ndikufika ndithu sikuti unali nsonkhano, koma anthuwa anasankha kuti ayi Anthanda mukuyenera kutilankhula, ndipo izi zinayenda motere. Tamverani. Ndandira milandu galekira kuna kuti siko mene nena kuti tupite kuzviteko usanto pano panadukira mwina munambo ndinakuza chimwe liwanga siko machitika sonkhano ine ndikuza chimwe liwanga zimene zijasinali banja mwangu zidakhala ndinali ndi mphamvu yotsatira liyese kuchitika ndichali ino lokunokolero sinakandira mlandu wa tisheti sinakandira mlandu kuti anthu adasikidwa china chilichonse ndachisiya m'manja mwanu koma sina zoti zipangidwa mosempana kuti minu wakene ndali kumudira komanso kwa lero ndikuyenera ndali azigogo komanso aulemali koma mlanduwo ndaudani ndauza ndati ushu amene ndamene ndimamuyang'ana kwambiri kusewu. Oya nyamara iwe takhala maonekere. Sasa malisho gani twende at least muno mangapo atani apeze nao twende kuruka. Atamaliza kuwalankhula anthu amenewa anayambanso kuyenda napita manyumba mwa anthu amene inali target yake kuti awayendere. Musaiwale achatanena kale kuti amayendera anthu okalamba komanso awo amene ali aulumali, ndipo atayenda choncho anafika pa nyumba ina ya mayi awa amene akutchedwa kuti Alice Yohani. Mayi amene wawa ali mphokeraso omwemo, ndipo anati ayi nyumba imene ndikukhala siyanga aina ake amene akutunda abusa ndi omwe anawapatsa mpata ongokhalamo pamene akuyembekezera kuti angathe kuzapeza zawo. Motero Nthandayu atacheza nawo mayiwa anawalonjeza kuti kubwera timu imene idzapange dongosolo lonse ndikusalankhulana ndi amfumu kuti mayinu tipezereni zidina zotcha bwinobwino tikumangireni nyumba. Kuna amati mwina akhoza kungowapangira
nyumba yoti akaumbe okhala njerwa ndi anyamata ake nthandayo komanso kocha koma apa kuti ayi tidzagula njerwazo ndikupanga lumizana ndi mfumu wezereni malo chifukwa nawo ananena kuti ayi malo wasiyanga ma ndi ya akusawo kuphatikizani nyumbayi malo ndilibe mwayi wake kudera ukuku amfumu a m'mudzimu zimatheka kupereka malo kwa munthu mwaulere mopanda kupereka kena kalikonse motero agwirizana ndithu ndi timu yake nthanda kuti mayiwa awamangire nyumba yoti adzikakhalamo yokhala yawo achoke mu nyumba yaweni wake pakuti ukakhala ndi chako nzosiyanabe ndi kukhala ndi za munthu wina ukudziwa kuti si zako ndipo tamverani mmene anachezera monsemu ndi mayi amenewa. Vaya a ser su monjedero y dará Ya baba. Nyumba idake ya watu umo ndi mmene anachezera ndi mayi amene wawa ndithu mayi Yohani amunawo dzina lawo ndi Yohani ndipo mayiwa amunawo anali kuti achokapo kukasakasaka choti akwanise kudya kwa tsiku limeneli koma mmene amachoka nana nthanda nkhomanyiwa anawasiyira ndithu jumbo imene munali zinthu zingapo zomwe zili zakudya. Patachoka pamenepo anthuwa analunjika ndithu kuyenda kupita manyumba ena kukapanga zomwezo monga kuwachezera anthu kumva mavuto awo tsiku ndi tsiku ndi kuwasiyiranso kangachepe kuti nawo akwanitse kuona chochita kwa tsiku limenelo ndi masiku awiri atatu amene akudzawo. Ndipo atayenda anayenda malo ochuluka ndithu ndipo kumeneku sikunasiyidwe motero koma kwasalanso ndithu mauthenga ena amene anthu ambiri mukhoza kudabwa kuti zimene zikuchitikadi kuti nthandayo anakwanitsa kuyenda ndi kuzimvera yekha komanso kuziona yekha. Iyi inali timu imene anayenda nayo khani pomwepo pamene tikubwera ndi zina zambiri zokhudzana ndi ntchito imene inachitika kuphokerawo komanso sanamalize pompo pakuti wiki imene tikudzayi kukhalanso kuyenda kwina komwe akhale akukapanga ntchito ngati zomwezi koma mudera lina lotchedwa kuti Bangula. Ine kwalero ndikusiyireni pompa tsiku lopambana pangani subscribe, share and like kuti zambiri zisamakuphonyeni. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa.
Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.